มากลับมาอีกครั้งนะแล้วผมขอดูนี้ก่อนเลยมันพอโหลดเซฟมามันต้องไปเก็บใหม่หรือเปล่านะโอเคมันเก็บแล้วนะก็ผมขอแบบสรุปแล้วกันนะเดี๋ยวจะได้รีบปั่นให้จบเลยนะพอเห็นวิวไม่ได้เยอะมากเลยเนี่ยนะแต่ผมว่าจริงๆเกมนี้เป็นเกมภาพสวยนะเนื้อเรื่องก็โอเคเลยนะเกมเพลย์ก็สนุกอยู่เนี่ยเจอถ้ำนะเป็นถ้ำสมบัติก็ได้เลยนี้แล้วก็มีนี่ไข่ของปีศาจด้วยIf it looks like a monster cave and smells like a monster cave, and you're on a monster planet, เป็นแบบสมกับเป็นในนี่เลยจริงๆนะทำปีศาจเลยดิทำสัตว์ประหลาด no, just trying to stay ready. Wow, fuck! หาอะไรเนี่ยThe only one who wanted out of the rain. เพื่อนกำลังจะมาช่วยแล้วแต่ว่าเราฆ่าเสร็จแล้วไง Just some jelly dudes. I took care of it. นี่แค่ไอ้พวกตัวเจลลี่เองจัดการมันแล้ว Wait, so where are you? Cave with eggs. Where are you? Still checking things out. Nice hidden passage. Everything okay? มีทางซ่อนอยู่ Or merely severely wounded. Stop worrying. ขอดูหน่อยนะมันบอกว่ามันเข้ามาเจอไข่เจออะไรแล้วนะเมื่อกี้ที่บทสนทนามันในนี่นะเดี๋ยวผมขอดูหน่อยดิมันก็ยังไม่เข้ามานะมันพูดอย่างนั้นนะพูดอย่างนั้นนะไม่เข้ามาเลย The real question is who'd come out on top. And I ain't far, Quill. Scream really loud if you find another blob creature. You know I will. Hey, listen, while it's just the two of us. ตรงนี้มันเปิดไปแล้วนะเพราะว่าก่อนหน้าไอ้นี่ดีผมมาเซอร์เวย์ตรงนี้ก่อนแล้วแล้วก็ออกเกมมาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย You got a real knack for sniffing out smelly caves, Quill. What can I say? I follow my nose. I'd rather follow my gut. You done อ๋อ exploring, เนี่ยมันมา Quill? นี้เว้ย Cause I really need to talk to เข้ามา you. จริงๆด้วยเว้ย There's something personal. แล้วอยากจะคุยเป็นเรื่องส่วนตัวนะ What's going on? Look, I'm not sure about this whole selling brute thing. คือก่อนหน้าเรามีแบบเกี่ยวกับเรื่องของว่าตัดสินใจว่าจะเอากู๊ดไปขายใช่ป่ะแต่นี่มันแบบ Brute's the อยาก only จะมา real คุยเรื่องนี้ family I got, Will. He's the only one who's accepted me for me. You don't know what he's been through. The way he's been กู๊ treated. ดก็เป็นคนเดียวที่แบบว่าแบบยอมรับในความเป็นตัวฉันคนเดียวเป็นครอบครัวเดียวที่มีนะ You're looking at this all wrong. You think she's gonna see what you see. A big scary tree that แล้ว only ต้อง says คอนเฟิร์ม three ว่า words. เนี่ยเราจะขายกู๊ดจริง Looks ๆนะ on the inside and sees เรา what จะ I ยึดแผ see. นนี้ We're screwed. Groot ain't no monster, and I don't think he can even pretend to be. He ain't no good at scheming. All right, noted. But let's agree there are no perfect solutions here. I'll think about it, okay? That's all I ask, Quill. Come on. The sooner we get the Lady Hellbender, the sooner we can focus on paying that stupid fine. Easy for you to say. You ain't the one getting auctioned out. We're fine. You worry too much. Still no นาย sign กัง of วล whatever เกินไป leaves those claw marks? No, just some jelly dudes. Then it must be out on the hunt. เนี่ยแล้วฉากก็อลังการมากด้วยนะคือแต่ละที่เขาดีไซน์ฉากใหม่หมดเลยนะแต่ทำดีๆทั้งนั้นเลย found the way forward. You sure, Drax? No. Good enough.
never go in. ไอ้กมราตัดเขา Whatever it takes to find Hellbender. นี่คือแบบแบบสมเป็นทีมนะแบบว่าแต่ละคนมีความสามารถต่างกันอย่างเนี้ย Groot says everything with skin is monstrous to him. We'll need to find a way out of this jungle. Why? It's dry down here. Should we ask them for directions? ถามมัน I'm ถาม thinking ทางมัน maybe ดี they ไหม are directions. ฉันคิดว่าพวกมันเนี่ยเป็นตัวบอกทางอยู่แล้วนะ Oh, like a signpost or something. I'm เหมือน not เป็นสั saying ญ it's ลักษ an ณ์บอกทาง arrow ใช่ with ไหม the word fortress on it, but statues suggest civilization, and the only settlement I saw when we were topside. Was Lady Hellbender's fortress. ก็คือมันเป็นเหมือนกับอารยธรรมมนุษย์เนี่ยซึ่งมันจะบอกได้ว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันเข้าใกล้พื้นที่ที่น่าจะเป็นประการของไอ้นี่ Lady Hellbender นะฮะ Lure them and await the perfect moment to strike. That can take a while. Patience is a virtue of the hunter. มีทางลับอยู่อีก Now where'd he go? Hey, Quill! You out laying your eggs or something? That is not how Terrans reproduce. Not how most Terrans reproduce. That's what makes our Quill so special. Interesting. I don't lay eggs. What about you, Drax? Looks more alien than the other ones. They are all alien. I know they're all alien. I mean, dead end. That's Done. just great. Wait, is that Yep, Chitauri man. tech over there? Ask the Chitauri. No, it is. It's a retractable bridge. They used them at the prison I was in. Too bad the controls are on the other side of the giant chasm. What do you do not have time to dawdle in this jungle? I shall hurl the creature over the chasm so he may activate the bridge. I may activate a whole นี่คือมันมี through your มันเป็น face. สะพานแบบกดได้นะของเทคโนโลยีของชิตาอุริเนี่ยนะฮะแต่ว่าแดกเขาบอกจะให้โยนไปแล้วไม่เอานะ Not throwing rocket. Very well. วางล็อกคิโลเราไม่โยน Fucking shots. จะโยนไปกดปุ่มเลยดีให้ Look around. We'll find another way. เดี๋ยวรอหาทางอื่นดูแม่งแบบโหดจัดนะโยนเพื่อนไปอย่างนั้นเลยนะบอกให้เราหาทางอื่นก็ไม่มีทางอื่นแล้วทำไงวะ Not a chance. We both know it's too far for you to stretch. Shooting your way out of every problem again, Peter? Trying to. There has to be something we can use. Maybe a tall tree? Taller than Groot. สมมติว่าแนะนำแบบหาต้นไม้ใหญ่ๆนี่ไหมแบบตัวสูงแบบกู๊ดอะไรเนี้ย Repelled an invading swarm. and it was การ among ที่ the จะข้ามไป swarm. It would be easier to throw the rodent. มันจะง่ายกว่านะถ้าเอาไอ้ฟันแท้นี่โยนมันไปซะ Still have three. No one's throwing rock. Wow, it is dark ว้าว in here. นี่ If มื you ดเว้ย bump into any monsters, let us know. ถ้าเจอพวกมอนสเตอร์อะไรก็บอกเราให้รู้แล้วกันดาวแพลเน็ตนะดาว Think these ดาวมอนสเตอร์ก็อย่างเนี้ยใช่ไหม monsters on this planet? They're made of rock. Thank อยาก you. รู้ข้างล่างมีอะไรบ้างจริงๆไม่รู้ว่าลงไปข้างล่างมันมีของมีอะไรเก็บอะนะกลายเป็นพลาดโอกาสเลยถ้าไม่ลงไป It's not a nut of any kind. It's a conqueror. Maybe these are the people. Monsters away, right? Hey, my shooting's not aimless. Everything I do is with purpose and, you know, heroism. นี่มาละ Hey, I found more ruins down here. Drax, think you can topple this? I may have angered them. Them? We're being hunted. All right. Let's try not to fall. That's your pep talk? Great place to leave a sculpture. Wait, hear that? What's up, people? นี่ตัวอะไรกระเบนบินอีก I'm starting to miss those jelly things. I prefer a new challenge. ไม่รู้ช่วยจับไปได้นะ
ระบบคอมแบทนี่ต่างจากเกมอื่นเลยนะแต่ก็แบบมีความเป็น RPG แบบมันก็จะประมาณนี้ด้วยเหมือนกันนะมาโหมใส่กูจังเลยมาเพิ่มตัวละยิงไม่ออกกดไม่ออกนะคือเพื่อนสกิลคูลดาวน์อยู่โอ้โหคุ้มเลยดอกนี้เฮ้ยมันมีสกิลอะไรด้วยเว้ยลองดูดิเจ็ดนี่มันมีแบบมันมีท่าด้วยเว้ยเยี่ยกับเบนบินนี่โฉกกูจังเลยEnough of these inferior creatures. I yearn for monsters. เรียบร้อยนะยังเจ๋งเลยขอมาดูนี่กันนะตอนนี้เรามี ability level 2 ใช่ไหมนี่นะอัพได้นะนี่โอ้เป็นท่ายิงรัวนะฮะผมว่าน่าจะโอเลยนะ Yeah, I'm feeling all turned around as well. Why are we so sure this is the way? All right, Gamora. Pretty sure it's this way. 50 units says it ain't. No way are we almost there. Still got like half a planet to walk across. Lady Hellbender could cross this jungle in 7 strides. Sure she could. Or she would have flown over the mountains. Oh, she flies now. Drax, some of your Lady Hellbender tidbits are questionable. You could say that again. More or less questionable than your flying skills, Peter Quill. He's got you there. คือแดกมันก็โม้ไปเรื่อยแล้วตอนแรกก็บอกว่าไอ้ข้ามตรงนี้ไปเนี่ย Lady Hellbender นี่ใช้แค่79เท่านั้นแล้วไปมาพูดไปมาก็บอกบินได้ Some of these statues look familiar if you catch my drift. If these mouth breathers worship monsters, maybe they'd have seen space-faring bugs as gods. Gamora, mind cutting us a path? They say that Lady Hellbender feels it every time you cut a piece of her jungle. ว่ากันว่าแบบLady Hellbender นี่รู้สึกได้เวลาที่เราตัดไอ้เถาวัลย์พวกนี้นะ I remember it used to take a dozen ships to bring one down. เป็นยานลบเก่านะไอ้ยานข้างหน้าเนี่ย Now what's the hold up? Fear. No. Just thinking someone else should cross the death pit first. Me and Groot are the merchandise. Only one of you is the merchandise. Planet. Just go. No, you just go. Don't leaders usually cross first? ไม่ใช่ผู้นำไปก่อนนะไม่ถ้ามันอันตรายเพราะว่าฉันจะเป็นต้อง cover ทุกคนได้คุณนำมาต้องไปทีหลังเปล่าปลอดภัยอย่างสมบูรณ์ดี Do not even think of pushing the assassin. อย่ามา There ผลัก are ฉันนะ so นัก many ฆ่า better ways to kill someone. มีวิธีการที่จะฆ่าคนอื่นได้ดีกว่านี้Easy does it เห็นไว้ด้านใหญ่ What the fuck Groot says there's something down there. Monster. คุณบอกมีอะไรอยู่ข้างล่างมันไม่สำคัญแล้วสำคัญสิ Just move.
รีบมาเหอะดันย้ายจับได้ดีมากแต่ความยินดี Peter Quill, อย่าทำบ่อยๆอะไรอย่างเนี้ย alone here. พี่จะคือเราไม่ได้อยู่ลำพังนี่บุญใหม่กับเจลลี่ I got it. รู้แล้วอ้าวเจลลี่มันสู้เว้ยโอ้ยเจลลี่โดนโป๊ะน้ำแข็งเข้าไป Guys, anyone know what that เฮ้ย is? รู้ไหมว่าไอ้ตัวนี้มันตัวอะไรวะมันก็คือมอนสเตอร์ไง Monster. เฮลเมเกอร์นะฮะคือบางครั้งเนี่ยมันก็จะมีบาร์เลือดหลายหลอดนะครับสำหรับศัตรูบางตัวเนี่ยคือเวลาแบบจัดไปได้1บาร์บางทีมันก็จะแบบมีอันใหม่มาอีกนะฮะพอแบบมาร์เกอร์ไปหมดแล้วเนี่ยเฮลบาร์สุดท้ายก็จะปรากฏนะฮะมีมาร์เกอร์ด้วยนะฮะตอนนี้มันมึนอยู่นะมันโดนอยู่ชัดใหญ่นะโดนสกิลทีมเราทุกอย่างอัดเข้าไปทีเดียวจริงก็มีสกิลใหม่ด้วยเหมือนกันนะฮะนี่โอ้ยยังเจ๋งเลยเอาละหลอด2นะฮะเมื่อสัญลักษณ์พร้อมขึ้นมาเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะกดแอคชั่นได้เราสามารถที่จะแบบเหมือนกับว่าสร้างโมเมนตัมเกตขึ้นมาได้นะฮะแล้วก็แบบสามารถที่จะกดตอนพร้อมได้นะเฮ้ยมันยังไม่ตายแล้ว Cowardly beast. Finish the battle. ลงมาดีๆนะเว้ยมันสู้กัน Aw, Stumpy's running away. ขี่ขาดหนีไปแล้วนี่ I say we go after it. Finish the job. ตามล่ามันดีกว่าจบงานกันซะ Yes. I mean, there's obviously a way out up there, which is exactly what we need. Plus, it'll give us eyes on where we need to go. ต้องหาทางขึ้นยังบนนะดูเหมือนจะเป็นทางของเรา Yeah, okay. How do we do that? Good question. Starting to wonder if แต่ว่า I มัน should มี be the นี่ one with a fancy มันเปิดหน้าได้ด้วยนะ Thing you งง said. ว่ามันบอก We ทาง agree ไป for ข้างบน once. I too would prefer Peter Quill's incompetence to the nee, nah. Roman's lies. ให้กามอร่าขึ้นไป How high up this thing can you climb? Let's find out. Are you ปีนขึ้น relishing ไปทำไม this วะ moment, อ๋อ assassin? ปีนขึ้นไปช่วยชักเราขึ้นไปอ่ะ Visiting the grave of your enemies. Nova Corps weren't my enemies, Drax. They were my father's enemies. ขึ้นมาแล้วไงต่อ See anything useful up there? เดี๋ยวมีดูน่าจะใช้งานข้างบนนี้บ้าง I got eyes on this gunked up reactor. A couple of นี่ shots เจ should อรี bring แอ it คเตอร์เก่า down. อยู่นะฮะแต่ต้อง Reactor ยิงให้มัน thing ล่วง there is pretty loose. Man's pretty gunked up. All right. Pretty sure All that right. babies are ticket upward. เรียบร้อยแล้วนะฮะ It is neither a baby nor a ticket. It is a reactor. นี่เป็นรีแอคเตอร์นะ คือไอ้นี่มันจะทึมๆหน่อยนะแดกเนี่ยบทสนทนามันจะเป็นคนมาบอกว่าเนี่ยตั๋วเดินทางผ่านมาแล้วเนี่ยมันไม่เข้าใจความหมายอะบอกนี่มันไม่ใช่ Maybe ตั๋ว it ซะหน่อย wasn't. มันเป็นรีแอค Maybe เตอร์ the นะ ships we've seen just got taken down by the storms. คือถ้าแบบว่าดูถ้าแบบไอ้นี่เข้าใจมันจะทึมๆทั้งเรื่องนี้นะ Middle of nowhere. เหมือนมันจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เนี่ยเวลาเขาแบบอุปมาเปรียบเปรยอะไรเนี่ย Maybe refugees fled here. I think I'd rather have been in the war. Hey, Quill, mind giving the old girl a scan? I agree. Maybe part of the ship's still functional. ตรงนั้นมีแบบเหลืองๆด้วยนะฮะ Bomber's full of old dead Nova. Maybe we should, you know, lighten their pockets. พอดีผมมาเซอร์เวย์นิดหน่อยนะฮะ ตรงนี้ผมว่า Monster. ผมไม่แน่ใจว่า Drax, moving that thing around ain't a problem, right? It is not. มันจะมีอะไรเราที่เราพลาดไม่ได้เก็บหรือเปล่านะฮะ Got Copy. it, Drax. All ตร that งนี้ for มี me, ของ bud? เก็บแน่นอนนะฮะ Not fault ชัดๆอยู่ victims to decision. Right there's good. This
unit is tremendously heavy. I thought you คือผมดีใจมากนะเดี๋ยวนี้เกมผมว่ามันทำเท็กเจอร์ทำอะไรมาเหมาะกับ 4K มากเลยนะ I have merely followed our leader's directions. I see. don't take too long. We got a castle to get to. นี่นะ Fortress. และเอนจินเขาก็พยายามจะทำให้มันลื่นๆด้วยนะไม่ได้แบบโอ้โหแบบว่าแบบอลังการเลยกระตุกศาสตร์อะไรเดี๋ยวไม่ใช่นะ 2 out of 3 on Galactic War bingo. เอานะดูเหมือนกับว่าเราจะมาที่โต๊ะนี้ได้นะมาสรุปแล้วมันไม่ได้ทางไปมันเป็นช่อง Okay, โต๊ะ Rocky, นะ let's see if this thing still works. Yeah,ดูสิว่ายังใช้งานได้หรือเปล่าฮะ Just โต๊ะ better นี่ not get jumped by any monsters. เนี่ยเดี๋ยวผมอัพชาร์จช็อตดีกว่านะฮะ It's all yours. มันจะควิกมันจะเร็วขึ้นอะไรประมาณเนี้ยนะโอเคอ๋อมันเป็นดับเบิลเพรสนะฮะโอเคก็คือ So, where are we? อัพไปก่อนนะตรงแสดงว่าตรงนี้ไม่ได้ทางไปอย่างชัดเจนเลยนะเป็นโต๊ะค้าเพราะนั้นเองเราต้องหาทางขึ้นไปจริงๆนะน่าจะเป็นสายตรงนั้นนะเกี่ยวกับสายนั่น Maybe this Hell Lady is some old war hero and she can get Nova off our backs. Looks like a few cables are all that's standing between the wing and a makeshift bridge. Really? I can cut those cables. I just need a way up. Surprised this thing hasn't been picked clean for salvage. This planet is no place for carrion. เดี๋ยวเราจะ He's ให้ got a point. กาโมรา Hard enough เนี่ย to ปีน land ขึ้นไป here, ตรง let นี้ alone นะฮะ scour the surface for แล้วก็เอาไป scrap. ตัดสายนะโอเค What next, Peter Quill? Go ahead, Gamora. Nope. This brings back memories. Impressive. See? That was easy. Great teamwork, everyone. I helped in spirit. All right. Slippery wind-pummeled treetops, here we come. You know, I really admire our team's commitment to safety. One thing is clear. We would never have accomplished this task without the assassin. Did Drax just praise Gamora? I แจ็ค am เพิ่งช giving มคาโมรา credit ใช่ไหม where เนี่ย credit is due. ฉันก็ให้เครดิตกับคนที่ควรให้ We เคร all ดิต know นะ Gamora's super cool and super valuable. นี่คาโมราเขาเป็นคนที่เจ๋งมากแล้วก็ทรงคุณค่าของพวกเรามากนะ It's gotten bigger, that's for sure. Ha! It is not getting bigger. We are ปก getting ติแบบ closer. แดกมันชอบแขวะคาโมราประจำนะคาโมราเพิ่งมาอยู่นี่น่าจะเป็นทางลง You ไป gotta แล้ว see this ship. Behold Lady Hellbender's wrath. Even the Chitauri feared her. They didn't fear many back then. What's Captain distracted up to now? If he calls us over, I'm done. Whoa, guys! There's this totally sweet pile of crap on the ground. So interesting. Let's all stick our fingers in it. I can hear you downwind. Okay, here we go. Oh, slimy. เหนียวๆนะครับเอาพวก You might want to wait to นาย come อาจจะรอ down here. ที่จะลงมา Oh, why the flark is so deep? ทำไมมันลึกอย่างนี้วะ In a jam, boys? ติดขนาดเด็กๆคิดว่าไงล่ะ Some schmack reach! The sword will not work, woman. Find us. ดาวไม่เวิร์กเว้ยต้องหาเชือกมาเร็วแล้วด้วยเราจะหาเชือกจากไหนเราไม่รู้เรากำลังจะจมกันแล้วเนี่ย Do something! ทำอะไรหน่อย Clark. Well, น้ำแข็ง What did you just do? คุณทำอะไรไปเนี่ยเวทมนต์เหรอหนาวจัง Rocket! Somebody get him out of there! รีบพาล็อกเก็ตออกมาก่อน Oh,
ไม่แน่ใจว่าแบบพระเอกเนี่ยเป็นลูกครึ่งเอเลี่ยนหรือว่าเป็นเพราะว่าไปจับไอ้ตัวเทคโนโลยีมาก่อนนะรีบไปก่อนแล้วมันถึงเปลี่ยนลักษณะปืนได้นะ Mind telling us what happened? บอกหน่อยว่ามันเกิดอะไร I ขึ้น don't know. My blast ไม่รู้สิบาสเตอร์มัน only done that once before when I was a kid. ก็เคยทำได้นะตอนเด็กๆครั้งหนึ่ง Classic Spartoid tech. Just when you Classic think you've seen it Spartoid all, tech. it pulls scud like this. Just จะขอดูเว้ย Leave the let me. guns alone. Well, I just want to see how they tick. Otherwise, it might as well be magic. Or sorcery. Guys, Or sorcery. here we go again. เอาอีกแล้วนะฮะอันนี้เราสามารถที่จะใช้แบบBuster Element Shot ได้นะ ซึ่งเราสามารถที่จะใช้น้ำแข็งได้นะฮะณตอนนี้ It's an ice cube. That's fun. We're so เฮ้ยพอมันเป็นน้ำแข็งปุ๊บแล้วง่ายขึ้นเลย นี่เอามีดนตรีด้วยทีมเราก็ยังไม่ได้แย่เนี่ยว่ะแต่ว่ามันจังหวะมันเปิดมาให้เราใช้ดนตรีได้นะเก็บไว้ก่อนเด้อเอาไว้แบบลำบากก่อนแล้วค่อยกดนะ Guys, huddle up. What a bunch of losers! Me and Groot, we win this in our sleep. Thanos used to time me in fights like this just to make it interesting. They are no match for these blades, Peter Quill. มาอันนี้ถ้าใครจะสร้างปัญหาได้ก็ต้องเป็นพวกเราต่างหาก These guys? Well, I'd ห say รือว่ามีปัญหา trouble จาก is ไอ้ our พวกนี้ห middle รือไง name. Who said we were in trouble? ปัญหาคือชื่อกลางของพวกเรา Slicing scuds with a knife or a blade. When we're shooting fast and Groot's making shade, that's what I call trouble. Who's with me? That's Why? Why? Death has come! Their chitinous interiors are satisfying. So long as it don't คือแล้วพอมันเปิดแล้วกลายเป็นเงียบไปเลย เพราะว่าดนตรีพิลิขสิทธิ์นะมันอยู่ในสตรีมโหมดด้วยสตรีมมิ่งโหมดนะ Watch it! Fight! Now's your chance, Gamora! I'm on it! We're close, but we're gonna need to get เดี๋ยว up ไปแล้ว there. ต้องหาทาง Thinking ขึ้น we มา can ข้างบนนั้นก่อน climb up and over. ตอนนี้ผมมี ability อยู่1นะมันต้องใช้3นะในการอัพไปตัวนี้ต้องใช้ถึง3เลย Drax, think you can drag this cannon out? แดกดึงออกมาให้หน่อย try. It is more stubborn than expected. เถอะช้าก่อนที่คิดอ่อน Impossible. It will Bye, not bye, stay die. in place. มันก็กลับเข้าที่เดิม Drax, can you drag out that Jack? higher cannon? ดึงไอ้ตัวข้างบนหน่อยได้ไหม It's too far เป็น from ไปไม่ได้ ground. มันไกลจากพื้นอ้าวชิบหายแล้วไงดีวะ Drax, can you try again? เขาบอกว่าดึงแล้วลองไอช็อตดูนะนี่นะฮะไอช็อต Working it out, trust me. มันได้ผลด้วย Gotta วะ find a way to lock it in place. I cannot hold it forever. That did it! เรียบร้อยแล้วน่าประทับใจมากพี่ก็คือ Gotta get the next one out. เราต้องดึงอีกอันหนึ่งด้วยนะฮะ ชัด Rocket, เจนเลยล็อก I เก็ต need you to squeeze inside ลอย that เข้าไป little ข้างใน hole หน่อย and ได้ไหม try to knock the gun loose from the inside. Hello, Shatari ship full of booby traps and death mechanisms. But you love both those things. You're right, I do. And I always รู้สึก wanted เหมื to อน see แช่ the แค่ข้าง inside เดียว of พอ one of แล้ว these bug bombers. Fine. Oh, what reeks in here? That's บอกมีกลิ่นเหม็นในนั้นด้วย oh, Scott. Ah, You okay in there, โอเค Rocket? ไหมล็อกเก็ต I found the crew. I guess เจอ not ลูก even เรือ the ใน worms นั้นด้วย will นะ eat dead มี Shatari หนอน meat. Rocket. เป็นเดือชุตาอาริ Just gonna reroute the little bit of remaining power to the cannon นี่ and เปลี่ยนสาย power ไม่ You know มี what? ผล Mark it. I'm blowing it up. ช่างแม่งกูระเบิดทิ้ง Hang ด้วย on. เฮ้ย You put all the booby traps in. ระเบิดแรงจริงด้วยแล้ว Look at it go!
ดู You ดิ must have jump-started the thing. เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไอ้นี่กัน Okay. โอเคนะโอเคป่ะเนี่ย Yeah, and dry now too. There. Now we have our way เอา up. ละก็มีทางขึ้นไปได้แล้วทีนี้ Gamora, can you clear us a path through that junk? Sure. Yes, Peter Quill. Onward to the palace of the great giantess. Oh, so she's a giantess now. It is said that Lady Hellbender stands ไอ้ 50 มี heads ของเก็บอยู่ tall. Doesn't ไอ้ tell ดี you เฮมเดอร์ much. ตอนนี้เป็น Depends ยักษ์ whose ไปซะ head. แล้ว Ever met a regalian? Yes, their heads are ridiculous. ดีเฮมเดอร์เนี่ยมอบงานที่เป็นไปไม่ได้กับพวกเราเลยนี่นะ Oh man, another murder tentacle. Careful. You might be playing dead. หมดปลาหมึกยักษ์นี่อีกแล้วนะฮะระวังด้วยมันอาจจะแกล้งตายอยู่นี่หน่วยปลาหมึกอยู่ข้าง Why หน้า does เห it ลื not องๆเนี่ย attack? มันไม่โจมตีพวกเรา That is Yeah. not a happy monster. ดูเหมือนจะไม่ใช่มอนสเตอร์ที่แฮปปี้นะอย่างน้อยมันก็ไปแล้ว Lady มัน Hellbender. เป็นบูดมาเตอร์นะของ Lady Hellbender Yeah, I doubt it, Drax. ฉันก็สงสัยอยู่นะแดก Hey, you think they look like a bunch of tiny rockets trying to get out of the rain? อันนี้เหมือนมีบทสนทนากับกรูดด้วย You're a cool dude, Groot. ไอ้เจ๋งมากกรูด Hey, since we got a sec, พอเรามีเวลาคุย I know กัน you บ้าง volunteered for this, but ที่ I นาย want อา you to สามาทำอย่าง understand นี้ that I เช่นอยาก don't ให้นาย really เข้าใจ think ว่า you're นาย a เนี่ย monster. ไม่ใช่เราไม่ได้คิดว่านายเป็นมอนสเตอร์จริงๆนะ I mean, you're super ทำไม tall ถึง and นายตัวสูง intimidating, and I think ดูหน้า that's ข่ why ม this is ขู่ gonna ได้ work, but I think คิดว่ามันน่าจะเวิร์กอะ awesome. แต่ฉันก็คิดว่านายเจ๋งมากๆเลยนะ I guess the rest of us must look pretty weird to you, huh? ก็คิดว่าทุกคนก็คงจะรู้สึกพิลึกกันนายอยู่เหมือนกัน That better not have been a comment about my hair. แต่อย่ามาคอมเมนต์กับผมฉันแล้วกัน ทรงผมของฉัน Drax, could you move a bit to the right? Why? Your big butt's a nice windshield. You may shelter yourself behind my buttocks. Thanks. Where did you guys go? Did you pass? That's confidential. In many ways, this planet reminds me of my home world. อันนึงนะผมสงสัยว่าถ้าไปอีกทางไปเนี่ยอันนี้คือทางไปแต่ไอ้ตรงนั้นมัน Punishing ไป weather มัน and พาเรา lethal ไปไหนนะ predators ขอ force เซอร์เว every ย์กัน Catathian to fight. Come on. Why is the bridge always on the wrong ทำไม side? สะพาน This อยู่ผิด time ด้า I นต insist ลอด we เลย hurl the foul beast. And I insist we push muscles over the side of the cliff. To what end? Yours! มันจะมาลาก You จะ are! โยนที่นี่อะ How many times do I have to say นี่ it? ต้อง We're บอก not กี่ครั้งว่า throwing เราจะไม่ rockets. โยนล็อกเก็ตกันนะ Ridiculous. You are holding us back to spare the beast's feelings. When has he done the same for us? นี่ทำไมแบบนายแบบว่าเป็นห่วงความรู้สึกมันแล้วมันห่วงความรู้สึกเราบ้างไหม Oh, I'll show you what a กับ lesson ไอ้ looks เจ้าสัตว์เนี่ย Knock it off, guys. We're supposed to be professionals. We're better than this. แสดงว่าตรงนี้น่าจะเป็นทางนะ Letting ห a รือว่าเป็น measly นี่วะ Chitauri installation stop our progress is เป็น unprofessional. ช่องเก็บของ Guys, I've got something here. It's deep. This looks promising. There's little room to maneuver if something should attack. We're not going to be here long. โอ้ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นทางไปอะนะ We'll make one if we have to. ขอไปดูอีกด้านหนึ่งกัน Anybody else smell that? It really stinks back here. มันเหนอะหนะนะแบบเหมือนก็คล้ายๆ กับว่าฝนมันสภาพมันไม่ได้แบบฝนแบบบนโลกเลยเนี่ย Not talking. Not even breathing. The fortress is this way, Peter Quill. I know. I'm just doing some exploring. Ain't we done enough Come of on. that already? สำรวจดูหน่อยเท่านั้นเอง Glory. แล้วไปแล้วกูจะกลับมาได้ไหมเนี่ย You went the wrong way, but you're stubborn to admit it. In that case, Will's the greatest explorer I ever met. โอ้โหแล้วมีไอช็อตอีก I wonder if there's a common monster hunter uniform. Everything okay, Peter? Yeah, just, turning water into ice. Go off. อ๋อ นี่มีของอยู่ในนี้นะฮะ I think I can see my house from here. What are you doing up there? Scout type stuff.
Scouting? Looks มา like we สำรวจอยู่บนนี้ need to keep going towards the fortress and not away from it. Excellent work, นะ Peter. แสดงว่าตรงนี้ก็คือเป็นที่มาเก็บของจริงๆเลยนะฮะ You know, you guys should take my ideas more seriously. I do have กลับไปทางเดิม augmented. นี่มีนี้ด้วย 55,787,880 divided by 9,512. 5,863. Give or take. I got a glitchy calculator that's always off my. What is 4 plus 2? 4. What is 2 plus 4? 8. And he's our engineer? สแกนดูก่อนนะ Yep. Definitely something gross behind here. มีอะไรบางอย่างอยู่ในนี้แน่นอนเดี๋ยวเราอาจจะต้องสั่งให้นี่ให้แดกนะโอเค Drax, can you chuck that through the stink wall? I fear I will regret ปา this. เข้าไปในไอ้กำแพงมีกลิ่นนั่น Disturbingly fragrant. หอมรันโจนเหลือเกินทับนายไป I am clenching every orifice right now. Okay, that's kind of weird. มันดูพิลึกมาก Hello? ฮัลโหล Anybody? มีใครอยู่ไหม Okay, that got my blood pumping. ทำเลือด Why would Lady ทำ Hellbender อันนี้เลย cage เลือดฉีดเลย Because it's annoying as scud. Perhaps it is food. บางทีมันอาจจะเป็นอาหารนะ Yes. ไอ้นี่เป็นอาหารไงนะ เป็นอาหารมอนสเตอร์ไง Wonder what it tastes like. อยากรู้กันว่ารสชาติเป็นไง Peter, ปีเตอร์ Why would it taste like we that? can use this. เราใช้นี้ได้นะ We really Monster gotta food. work on your taste. อาหารมอนสเตอร์ The นะ cage. กรงไง We need the cage. เราต้องมีกรง We go into that fortress นี่ with เรา that จะไปประการกับ monster peacefully walking Monster beside อะ us. We'll be laughed right out of the room. นี่ Any bites? เราต้องเอากรงมาใส่กูด Don't pet the tentacle ทำไมต้องกระซิบกระซาบกัน sell our monster act better if we have a proper กมราคิดว่าถ้าเราจะเอามอนสเตอร์ไปขายก็ควรจะต้องมี pissed กรง off monster inside. ปัญหาคือแล้วใครจะหยุดมอนสเตอร์ข้างในนั้น Because that worked so well for you last time. We need a better plan of attack. Yes. มีแผนที่ดีในการโจมตี Guarantees my safety is และ needed. เพื่อที่จะได้การันตีความปลอดภัยด้วยการใช้แผนที่ดีมาแล้วนะออกมาแล้วชีพหาย2 ตัวด้วยผัวเบียกันอีกเอาแบกพุ่งมาหากูก่อนเลยนะ แม่งหนังเหนียวด้วยนะต้องจับท่านี้เลยแม่งยิงรัวได้ถึงใจจริงปืนน้ำแข็งแล้วเอาเชี่ย Seems soft and vulnerable. Really pissed off stuff he did. The assassin dishonored these beasts. ขึ้นหลอด2แล้วมีหลอด2โอ้โหหน้าสั่นมีเพียงใครจะตายกระโดดใส่กูอีกแตกเป็นก้อนเลย Just passing through. The time for diplomacy has passed. Go! Beware the ice cat's posterior. Through. Contact time. Feel free to keep talking. เรียบร้อยนะแต่เป็นก้อนอีกตัวแล้วนี่ Oh, come to me, beast! เอาละ You are coming with me. มาเลยฉันซะนี่นะครับโหแบบจากกระโดดเล Better มอนเลย hurry. ต้องเล่นกันหน่อย First rain. ตอนแรกก็ then ฝน jelly, ก็บุญ then slimy, stinky crawl ก็ spaces. คานผ่านเมือกเหม็น Now ๆ all these แต่ monsters ตอนนี้ไอ้พวกมอนสเตอร์ I hate อีก this flirting planet, กูเกลียดดาวตัวนี้จริงนายก็เกลียดทุกอย่างแหละล็อกเก็ต but especially the
แต่ฉันเกลียดไอ้อุโมงค์นั้นมากที่สุดเลย Hey, ทุกๆนิ้วที่ฉันได้ผ่าน if we're gonna smell เรา like เป็น butt, ทีม we're นะ gonna smell like เราจะ butt มีกลิ่นอย่างนั้น together. เราก็ต้องมีกลิ่นอย่างนั้นด้วยกันทุกคน Most นั่นแหละ eloquent Peter Quill. อารมณ์คงคายจริงพีเตอร์คิวฉันก็จะพร้อมที่จะมีกลิ่นเน่าเหมือนนายนี่เก็บนะต้องเซอร์เวย์ด้วยคือเกมนี้เนี่ยก็มันก็ไม่ได้อะไรมากนะแต่ว่าเราต้องแบบสแกนบ่อยๆด้วยนะจะช่วยได้ Group, give me a bridge here. The fortress is right on the other side of those จะ cliffs. ได้ข้ามไปยังอีกด้านหนึ่งได้ Pretty sure it's this way, but I don't see an easy way to get up there. Easy is มีนะ rarely ข้างหลัง worth มันมี the ของให้เก็บอยู่ For you, เก็บ maybe. ของกัน I love easy. งงเลยเฮียเป็น2ทางแล้วมันเชื่อมกันปะเนี่ยโอ้โหอย่างนั้นก็ต้องลองไปดูทักทางนะ Never heard of roads? You'd have to clear parts of the ไอ้ตรง jungle นี้ to มันเป็น do ทาง it, ไปหรือ which เปล่าวะ would probably mean killing some of the wildlife. Good. ไม่รู้ทางไหนทางหลักนะ Seknov 9 is a sanctuary. Deep freeze. Whoa! Can I try ice cubing something? Nope. Man, you're such a gas lap. So if we're gonna haggle with the monk, how much are we ผมยังมี asking ไป for ต่อย a monster? อันนี้คือน่าจะเป็นทางหลักนะดูทรงแล้ว We're running a business here. We need to make a profit this time. แล้วอีกอันหนึ่งคืออะไร Nothing heavy. ทางหนึ่งคืออะไร Surprisingly light. If we put our monster in it, will he shrink as well? No, it would compress anything inside to a mound of twitching gore. Don't get any ideas. อ๋อ นี่โอเคเลยอ๋อเชดแบบนี้มันก็ดูนี่เลยนะฮะดูโหดดูดุเลยนะฮะมันจะได้ดูสมก็เป็นมอนสเตอร์หน่อยนะเปลี่ยนเดคอเรชันนิดนึงนี่นะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนพอเปลี่ยนปุ๊บแล้วมี achievement ด้วยนี่อันนี้คือแบบเป็นร่างเปื่อยๆนะร่างแบบคลาสสิกในหนังนะปี 2014 ส่วนอันนี้ที่เราเก็บมานะจะได้ดูเป็นมอนสเตอร์นิดนึงหน่อยดูโหดหน่อยแล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะเป็นชุดแบบในหนังนะโกโมล่านี่คือโดนตัดแต่งพันธุกรรมนะกลายเป็นอย่างนั้นไปเลยนะตัวเขียวๆธานอสเอาไปจับไปทำอย่างนั้นนะแล้วก็มาเป็นลูกบุญธรรมเดี๋ยวเราใส่ชุดนี่โซเชียลหลอดดีกว่านะของแดกยังไม่มีชุดนะยังไม่มีคอสตูมนะ No, it ain't. What did the tree ตรง say? นี้ก็ได้มั้ง He says all this moisture is good for us and will make us grow. นี่ In your case, ปล่อย that is ความชื้น doubtful. แน่ๆมันดีกับพวกเราแล้วทำพวกเราโตได้พูดอย่างนี้นะ Not this hydrated. แต่ทุกคนไม่ชอบอะแบบว่ามันเหนอะหนานะนี่เป็นน้ำแข็งเลย So who's next in line for the throne if Lady Hellbender has an accident? Perhaps she is immortal. Nobody's immortal, not even death herself. Can't believe you just said that with a straight face. นี่ Whoa, that is definitely in my top 10 ถือว่า fortresses. เป็นปราการแบบท็อป 10 ของฉันเลยนะมันลอยอย่างนี้ได้ไงวะแบบมันใช้แม่เหล็กอะใช้แองแม่เหล็ก What the flar? ตัวอะไรวะ You said that quarantine ไหน zone บอก monster was ตัว supposed to be มอนส rare. เตอร์ที่อยู่ในควอลิตีมันน่าจะหายากไม่ใช่เหรอ
นี่เธอมีตัวดีอยู่แล้ว แล้วก็เสียเวลาของเราจริงๆเราเกือบจะโดนฆ่าโดยเปล่าประโยชน์เลยแล้วก็โดนจับด้วย It เนี่ย was moderately amusing. Now we've got a แต่ ticking ตอนนี้ time เราก็มี bomb ระเบิดเวลาบนอยู่บน and we ยาน owe money to the แล้ว cops. ก็ยังเป็นหนี้ตำรวจอีก Every misstep was just a step นี่ in บาง the ที right ถ้าเราก้าว direction พลาด towards มันก็ทำให้ completing เรา our ก้าวไป best สู่ plan สิ่ง yet. ใหม่ๆที่ดีกว่า See นะ that again? พูดอีกทีได้ไหม Brought one of those ugly suckers เหมือนกับว่าถ้าเราเอาไอ้ตัวหน้าเกลียดมาสักตัวหนึ่งเราก็มาเจอท้ายที่สุดว่า Lady Head เนี่ยเขามีไอ้ตัวนั้นอยู่แล้วฟูลเซตเลย ใช่ก็จะเสียเวลาเปล่าๆถูกต้องนี่แล้วถ้ายิ่งไปกว่อนนั้นถ้าไอ้โนวาคอมมันมาเจอพวกเราเอาไอ้สัตว์พวกนั้นล่ะจะเป็นยังไงผมก็จะเอาสัตว์เราไปเห็นเปล่า Let's just get this done. นี่ไงงั้นก็มาจบเรื่องนี้กันซะ You can't be เอา serious. จริงใช่ไหมเนี่ย Okay, โอเค it's farther than it looked. ไกลกว่าที่เห็นนะ Much farther. ไกล It's มาก a ๆด้วย fucking infinity bridge is what it มัน is. ก็เป็นสะพานนิรันดร์การเลย Bridge ends at the fortress, therefore it is not. เป็นแค่ปราการนะปราการมันก็ไม่ได้เป็นนิรันดร์หรอก super comforting. แล้วฟังดูสบายใจขึ้นเลยแล้วต่อไปละ Cycles. 3 ไซเคิล Peter? มีเวลาแค่3 ไซเคิลปีเตอร์ลืมอะไรเปล่า Oh, โอ้ right. ใช่ Cage. โกง When did we even get the Flarkin thing? It's looking like we mean business. Group, เกิด you ready to squeeze in? ลอยเข้าไปได้ไหม Peter Quill, ไม่ได้เคิว there's still ได้ time to เวลาที่จะ reconsider. ต้อง The คิด tree กันใหม่ creature, นะ it's not very เพราะว่าสิ่งมี monstrous. ชีวิตเนี่ยดูไม่เหมือนกับมอนสเตอร์เลย เปลี่ยนใจได้นะ หรือว่ายังเอาเหมือนเดิมนะฮะ Drax, we're Drax, doing this just like we planned. เราก็จะทำเหมือนกับที่วางแผนในมิลานโนนะ Clearly the rodents just นาย don't หัวแข็งจริงก็ชัดเจนว่าไอ้พันแท้ฉันไม่ได้หัวแข็งอะไรนะ Because it's the right นี่ decision. มันเป็นการตัดสินใจ Hey, ที่ดีแล้ว lovebirds, let's go. Bridge เออ ain't gonna cross ถ้างั้น itself. สะพานมันไม่ได้ข้ามด้วยตัวเองแน่นอน Lady Hellbender is as gullible as you expect she เอ้ย is. ฉันก็หวังว่าเดดดี้เฮเบนเดอร์จะหมูได้แบบ You นาย hang tight there, bud. When the time comes, I'll get you out of there. นี่อยู่ในนั้นนิ่งๆไปละถึงเวลาเดี๋ยวจะพาออกไปให้ล็อกเก็ตสตาร์ Drax. Gamora, can you help me with No. this? กับอะไร Why? ไม่มีใครช่วย To guarantee your safety as a leader. ทำไมอ่ะ เพื่อที่จะการันตีว่านายจะปลอดภัยในฐานะผู้น Don't look at me. I ain't ำอย่า gonna มองที่ lie. ฉันเว้ย ฉันไม่ดึงอันนี้แน่นอน Remember, buddy, menacing like me. Only ทำให้ดูดุร้ายเอาไว้นะ ดูบ้างคลั่งเหมือนฉันน่ะ Not bad. Not bad. ไม่เลวอ่ะ Okay, here we โอเค go. ในเวลาไปกันละ Whoa. โอ้โห Okay, whoa. A little bit close. Easy, big guy. Why Don't big know what guy? you heard, but we just want to bring you back a new friend. ไอ้ I ตัว know เดียว it ที่แบบเราเจอใน can ยานอวกาศนั่นเลย but นะ maybe it responds Hey, good I like to him. soothing tones. อ๋อเป็นมุมกล้อง Does anybody have like a campfire song or something we can sing to kill the time? Ooh, I know เพ one. ลงแบบมา It's ฆ่าเวลาหน่อยไหม right, yeah. Okay. จะร้องเพลงเด็กของมันอีกแล้วนะ แต่เพลงมันเปิดไม่ได้เฮียสตรีมมิ่งโหมด Okay. So, how long before someone else wants to pull this thing? We're 60 clicks from the fortress. I'd say closer to 75. Well, there is only one way to know for sure. มันนั่งคลิกกันจ 0.1 ริงๆเลย clicks. 0.2 clicks. 0.9, 2.1, 0.3 clicks. 4.5. 0.4 clicks. 0.5 clicks. 0.6 clicks. กลายเป็นเข้าผวังค์ไปเลย Could enumerate all the ways in which our class must like fair. Star-Lord. The guy with the scary eyes. If you don't hurry, I'm gonna eat that whole cake myself. "13 whole years."
Look at you. ย้อนกลับมา Where อีก does แล้ว time นะ go? I'll be up in a sec. I promise. Right. I ไม่แน่ใจว่าต้องทำอะไร Mom ต่อ wasn't joking about seeing Star-Lord. Yeah, if they ever decide to play out here in the boonies. If push comes to shove, we'll bring hell down from above. ตอนนี้ออกมาจากห้องได้แล้ว Warm enough to spend the night in the yard soon. I love falling asleep looking at the stars. ไม่อยากจะเอาเนี่ยไปกางเต็นท์นอนนอกบ้านนะดูดาวเนี่ย We'll make our stand. Don't give Mom says Grandpa used to play this a lot when she was a kid, but it's been busted ever since I can remember. เดี๋ยวบอกว่าปู่มีใช้อันนี้เหมือนกันนะแต่ว่าพังก็เกินกว่าที่จะจำได้แล้ว thunder when it comes. We'll bring with it many guns. And he says you can get a brain parasite if you share a toothbrush. เหมือนกับค Imagine ล้ายๆกับว่าแบบมี Something ปรสิตขึ้นสมอง growing เลยถ้า inside of ว่า you, ถ้าแบบ slowly ว่า taking over. เราแชร์การสีฟันให้คนอื่นใช้อะไรเนี่ยเหมือนก็มันโตในตัวเราอะไรอย่างนั้นเลยนะ Tonight we ride straight into the fire. Are you ready to go, go, go? We'll make our stand. Don't give a damn. This is our time to go from This zero one's so to cool. hero. เซอร์เวย์ของหมดแล้วนะตรงข้างล่างนี้แล้วเราต้องขึ้นไปข้างบนตรงนี้ Well, well, well. Look who decided to finally come up. Where's my cake? I warned you. No, you didn't. I'm so full. Mom. Oh. Okay, sit your butt down, Slowpoke. นี่เค้กแบ็คแมนด้วย Don't worry, I'm not gonna sing. I like your singing. Well, you might be the only one. Go on, make a wish. You're officially a teenager. อวยพรนะโอ้โหต้องกดเป่าเค้กด้วย Look at all those girlfriends. Someone's gonna be really popular at school. Mom. What? You are very handsome. I'm sure all the girls are gonna be falling all over you. Mom. What did you wish for? Why would I wish for anything? I've got everything I want. Oh, what huge favor are you about to ask me? Just $10. Dan, Andy, and I want to go see Night of the Cosmos at the Rio tonight. A movie. Tonight. Come on. It's gonna be sick.คือ It's แบบ about these อยาก zombies จะ that ขอ invade เงิน Earth, ไป and ดู then หนัง it's กับ these เพื่อน kids that นะ have to blow them away. ดูหนังเกี่ยวกับ I ซอม don't บี้ think I want you to see that, Peter. I let you แต่แม่ watch ไม่อยากให้ไป the ดู hockey mask one, and you อยาก were จะให้ดู sleeping ฮ in อก my กี้ bed มาส the วัน next แล้ว 3 ก็ nights. นอนกับแม่3 คืนเอาไงดีคือด้านซ้ายเนี่ยคือบอกปัดไปเลยแต่ทางขวาเนี่ยยังแบบก้อมแก้มหน่อยนะ That was ages ago. And หนั this ง one ที่ isn't ว่ามั even น that ก็ bad. เป็นปี It's แล้ว PG-13. แล้วก็เรื่องนี้ไม่แย่นะครับ มัน PG Exactly. ส่วนเลทอยู่ที่ PG-13 may 13 ขวบ contain violence and nudity. 13เนี่ยมันอาจจะรุนแรงแล้วก็มีนูดด้วย But นูดนิดหน่อย แค่แบบ You're เห็น not ก้น helping เห็นอะไร your หน่อย case. นะ No, I wanted us คือ to แม่เขาอยากจะให้ have แบ some บ us time ใช้เวลา tonight, ด้วย you กัน know? บ้าง Maybe finish our game. อาจจะเล่นเกมด้วยกัน You อะไรอย่าง can't นี้ duck out right when I'm about to win. แล้วก็จะไปที่ไหนก็ได้ถ้าหากว่าชนะ ด้านซ้ายให้เหตุผลแปลว่าแบบมันเป็นวันเกิดผม ทั้งขวาคือปณิบัตินอมนะ we can still do all that stuff. Or Could some I? of it. Tomorrow. วันพรุ่งนี้ You're always telling me to get out of the house more. ยังมีเวลา A อยู่ในบ้าน movie theater does not count as out of the house, and you know it. Pretty please? ได้โปรด I don't know. ขอแม่ Truck's still in the shop, and I don't want you walking alone in the dark. There's been a ไม่ lot อยาก of ให้แบบ weirdos ว่า out เดิน there. ไป It's ตอน not คืน safe. นะมันไม่ปลอดภัยเลยทำให้มันจะระวังตัวกับเถียง ผมไม่ใช่เด็กกันนะ เอานี้แล้วกันนะ I'll be careful, Ma.
I always am. จะระวังนะผมระ Be วังเสม careful อ when you got that black eye. I told you I was. know. ระวังอะไรตาปูดอย่างนี้เลย Standing up for someone, which is a good thing. But you cannot go punching your way out of every problem, คือไปปก Peter. ป้องใครเนี่ยมันก็ดีแต่ว่าแบบ I จะ couldn't แบบ just stand จะ there. ขวางแบบจะทำอย่างนี้ตลอดไม่ได้นะ No, of course not. Okay, get me my purse. โอเคแม่ยอมเว้ยเอากระเป๋าตังค์มาแม่สวยได้ใจมากนะ เห็นว่าใจดีงามด้วยนะมอบตังค์ให้ลูกไปดูหนัง Not so PG fast. 13 Before you go, there's something I want to talk to you about. Something I want to ก่อน give จะ you. ไปเนี่ยก็จะ 20 bucks คุยก่อน20 บั Don't ก push it. จะมา Think ต่อ of ร it อง as อีก a long overdue gift from your father. It's upstairs on my bed. Go on and get it while I finish up in the kitchen. มีของ And we can open ด้วย it together. ของขวัญนะมาเปิดด้วยกันเอาของขวัญบนเตียงนะ The cake looks super เค้ก professional. นั้นดูซุปเปอร์ You โปร sure เฟ you ชชั่นอล didn't buy มากชัวร์หรือเปล่าว่าไม่ได้ซื้อมา Save the flattery, Peter. อย่าพูดเย็นยอเลยดีกว่าปีเตอร์นี่ Gotta remember to give this to Andy later. You know, he was a pretty good sport about not putting the Star-Lord patch on his jacket too. We'd have looked like complete dorks if we both had it. Hey Kubrick, buddy. นี่หมาชื่อคูบิก No นะ matter how long you wait here for I want Grandma and to law Grandpa, about- they're not coming back. Sorry. คุณยายคุณตาแค่ไหนก็ตามเนี่ยพวกเขาก็ไม่กลับมาแล้วนะเสียใจด้วย ต้องเป็นคุณตาคุณยายนะเพราะว่าน่าจะเป็นฝั่งของผู้หญิงเนี่ยโอ้โหฝรั่งมันแบบแกนมาแกนปลา Oh เหมือนกัน crap! I'm gonna miss Knight Rider. ไนท์ไรเดอร์นะ Guess I'll just have to wait for the rerun. เป็นแบบเป็นรายการทีวีนะเขาล่อรีรันเนี่ย Mom's pretty close to winning this game. แม่เกือบจะชนะเกมนี้แล้วเกมอะไรไม่รู้นะเกมเศรษฐีอะนี่นะรายละเอียดบรรยากาศก็โอเคนะฮะอ่างใหญ่มากอ่างทรงกลมนะนั่งได้สองคนอะไรนี้นะเขานั่งด้วยกันได้ Sometimes Grandma and Grandpa would let me sleep with them บางครั้ง if เนี่ย I คุ was ณ too ยาย afraid คุณ down ตา in the ก็ basement. ให้มันนอนด้วยตอนที่แบบกลัวชั้นใต้ดินนั่น Man, am I glad I finally got my hair the way I like ดี it. ใจที่ได้ตัดผมในทรงที่ตัวเองต้องการแล้วทรงผมในรูปคงจะแย่มาก I miss them so much. Grandma used to take me into town on Sundays to run คุณ errands, ยายเนี่ยก็เคยแบบ We'd stop for ice พา cream ไป on เที่ the ยว way อะไร home, นี่นะแล้วก็บอกว่า even in winter. มีแวะซื้อไอติมด้วยแม้ว่าจะเป็นช่วงฤดูหนาวก็ตามแสดงว่าเขาก็มีครอบครัวมีอะไรนี้นะ I don't know much about art, ไม่รู้ but เกี่ I ยวกั know บ that this ศิ is ลปะมากนัก excellent. แต่รู้ที่เป็นว่าภาพนี้ Grandma สวย really มาก had talent. คุณยายนี่มีพรสวรรค์จริงๆ ของขวัญน่าจะอยู่ห้องนี้เพราะฉะนั้นต้องเซอร์เวย์ห้องนี้ Sky's clear. ท้องฟ้าเคลียร์ Wonder if Mom will สง spend the สัย night กันว่า stargazing แม่ since อาจ I'm จะใช้ heading เว to ลา the movie. มองดูดาวเนี่ยตอนที่เราออกไปดูหนังหรือเปล่าเนี่ย Sure, it'd be nice to believe there are other worlds out there, but what are มัน the ก็ดีนะ odds? ที่มีอีกโลกห Pretty นึ่ง slim, I ข้างนอก bet. นั่นแต่มันแปลกหน่อยไหมนี่เราคอมพิวเตอร์ยุคนี้เลยนะไอ้ฟอปเอนี่ผมเคยเห็นนะ แต่ไม่ทันตอนช่วงผมเรียนนะ Dan says every UFO sighting is really a weather balloon or a bright star. But there's so many of them. Couldn't a few be real? แต่ทันไดบีมั้งมันไดบีมันอันเล็กปะวะใช่ปะมันไดบีเลยไดเออันเล็ก Gonna have ปะ to get Mom to show me อั how น to ใหญ่กับอันเล็ก shoot. นะครับจำไม่ได้แล้ว Grandpa was supposed to this summer. นี่อยากจะให้แม่สอนกันนะเพราะ Meredith Quill. คุณตา Perfect เคยใช้ game. เหมือนกัน Not bad. โอเคนะผมว่าพอประมาณแล้วนะ คือเหมือนให้ดูบรรยากาศแล้วก็ตัดในเรื่องของตัดกับการต่อสู้ในเกมไปด้วยนะ ดูพระเอกตอนเด็กบ้าง I know it sounds crazy, but Mom's Obama. convinced my dad was an แต่แม่ alien. เนี่ย She really เชื่อ believes ว่า it. แบบ Could she be right? พ่อเป็นเอเลี่ยน
ไม่รู้แม่จะพูดถูกหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้แม่จะพูดจริงหรือเปล่าแม่บอกพ่อเป็นเอเลี่ยนนะแอบดูก่อนนะแต่กูก็ไม่เห็นของข้างในเป็นยังไงแม่ก็บอกให้มาเปิดดูข้างล่างด้วยกันแล้วมาเปิดดูก่อนดิ At its entrance, anyway. ทางเข้าแล้วนะ As I was saying, you don't trust me, Rocket? With Groot? Flark no. I ain't putting his bark solely in your hands. Your call, Peter. You're just jealous my plan's better. You're green with envy. Better than black and ข้าง blue. กาโมล่านะ Try เรา it, ต้องต lady. อก I got ย้ำว่าแผนของเรา 12,000 ถูก volts ต้อง with สิ your name on it. I'm sure you can trust Gamora with that thing that I was definitely paying attention to. I trust her with คือ my มันเถียง life. กันนะฮะว่าแบบ I'd จะ trust her with เอา your ต้นไม้ life หรือเอา too, กุ just เอา not ต้น with ไม้หรือเอา Groot. ล็อกเก็ตไปเป็นมอนสเตอร์แทนดี I've got a lot more experience sneaking into places than you do. I still say me and my tracking device would have better odds of finding him. Not without sounding every alarm in the process. Guardians ชื่อ of the มา Galaxy. Guardians of the Galaxy Well, โอ้ยได้ยิ you น do live on a mud ball in the middle of nowhere. What's that? What he means is you will have. We're huge in the Kree system. What's in the box? A rare Yeah, creature, I think last of his kind, and all-around swell guy. Looks like a bush. It is a tree. นี่กูเป็นกู๊ดนะ Talking tree. ต้นไม้พูดได้นั่นของใหม่ Right. Get ได้ going กันไปซะ before I change my ข้า mind. จะปินใจ And if the lady don't ถ้า like เลดี้ it, ไม่ชอบมันแล้วก็ cutting out what's left of กู you. ก็จะเอาไอ้ชิ้นส่วนที่เหลือของแก Thanks, ออกไปพร้อ officer. มกับ Have กล่อง a นั่น nice day. Officer? ได้เลยเจ้านายแฮปวันไหนเดย์เจ้านายเนี่ยนะอะไรก็ Not แล้วแต่ exactly an easy way out if this all goes to hell. It's gonna go great. We got a killer monster and a solid plan. The tree is no killer. We should be selling the angry rodent. Lady เถียง Hellbender. กันเดียวนะว่าต้นไม้มันไม่ใช่มอนสเตอร์ซะหน่อย Supposed to be ควรจะต้องเอ scared ฟัน just แท้ 'cause she's ต่างหาก got Hell's name? She runs a glorified zoo. นี่ That's no zoo. นี่ไม่ใช่สวนสัตว์แล้วเนี่ย Flark an army. Any mà chance con thắp they're the chân chân. zookeepers with guns? I have คนดู never แล seen สวนสัตว์เนี่ยมีปืนด้วยนะ But I have seen one trample a man to pulp. It's fine. Worst comes to worst, we hightail it for the Milano. Unless she's got a fleet of Shi'ar dropships. Yeah, like she's got a bunch of ships to take her old monster mash on tour. I stand corrected. Those ain't Shi'ar. Oh, come on. Why did we not simply dock here and you avoid had the called planet's up there. inhospitable surface? Great question. Next time, I'm flying. Indeed. We needed time to iron out the plan. Now it's foolproof. Lady Hellbender is no fool. When her monster goes missing, she'll assume it was us. Assume yes, but not know. Not chase us across the galaxy level of no, at least. เดี๋ยวมันจะจิกออกไปแล้วเธอก็จะรู้ว่าเป็นพวกเรา แค่นึกว่าเป็นพวกเราแต่ไม่รู้หรอกว่าเป็น How's พวกเรา Gamora supposed to find him once we've sold him? I'll find someone who knows and listen. You're gonna ask for directions? Never said I'd ask. Screw this. The I'm actual not plan, gonna let eh? you just wing it with Groot. Gamora knows what she's doing. She'll find a map or something. Because เธอ I'm the หาแผนที่ navigator, หาอะไร right? ก็ได้เพราะฉัน Then เป็น navigator navigate ใช่ไหม yourself out of my way. I'm taking my Navigator ตัวเอง tracking ซะ device, and I'll get him ฉัน out จะ myself. ติดตั้งตัวติดตามให้แล้วฉันหาด้วยตัวฉันเอง Galarian skull. That is truly a priceless trophy. Behold. นี่เป็นของมี Woman ค่า with นะ expensive Galarian taste. Scout That's good news for our deal. Come on, we're a team. We stick together. All for one and one for all. That's surprisingly insightful. Did you just make that up? Yep, just now. Totally off the top of my head. นี่ถึงแล้วนะฮะแล้วมันหัวหน้าต้องมาลากต่อ Pay attention. You will not approach Lady Hellbender's throne. If she chooses to approach you, you will remain still. พูดถึง No กฎนะ erratic พูดถึง movements. กฎบอกว่าห้ามแบบโผล่ไปถ้าเธอยังไม่เรียกอะไรอย่างนี้ By my queen's countenance. Spare me your empty attitude. นี่เข้ามาแล้วเว้ย Queen, I meant no offense. I know what you meant. Do not blame me for the fool. You are not the first to claim they have captured a Tara Tara. You doubt its authenticity? It is what you say it is. Prove it. Or
suffer the consequence of every other would-be con artist. I assure you, I said, milady. release it. ให้ปล่อยมันออกมาซะ We got this. You are free here. เจ้าเป็นอิสระที่นี่ Bring in the next seller and transfer 10,000 units to that last one's next of kin. ให้คนขายคนต่อไปแล้วก็ส่งเงิน1,000ให้กับญาติเขาด้วย ญาติคนสุดท้ายของเขา Hey there, I'm Star-Lord. Star-Lord Okay. Drax the Jack the Destroyer. Destroyer The undoing of the ผู้ mad ปลดปล่อย titan ไททัน in the flesh. โตเป็น And ๆและ such ช่าง flesh. โตเป็นๆเสิเหลือเกิน Your presence การ honors ที่ me. เจ้ามาที่นี่ถือเป็นเกียรติสำหรับ Much ข้า smaller than I expected. ท่านดูตัวเล็กกว่าที่ข้าคิดไว้ Oh? โอ้ And what were you แล้วเจ้าคิด expecting? ว่ายังไงล่ะ Perhaps บางที I can do something about it. ฉันอาจจะพอทำอะไรกับมันได้บ้าง Unlikely. ก็ไม่เชิงหรอก We'll see, เราจะ Destroyer. มาดูการ Destroyer I can be quite ข้านั้นค่อนข้างจะ forceful. ชอบบังคับ Peter Quill. พีเตอร์คิว I believe ข้า she is เชื่อว่าเธ flirting อกำลัง with จี me. บข้าอยู่ต้องกระตุ้นเราต้องเชียร์แดก Play along, man. เล่นไปตามบทเล่น Flatter her or something. เยอเธอหรืออะไรก็ได้ You got this. แต่ทำได้นะ Just for the best. Your ก็น่า negotiation จะดีที่ skills สุด are terrible. ทักษะเจรจาของนายห่วยแตกมาก Lady Hellbender, และที่เฮลเบนเดอร์ I can see ก็ by เห็ the น size of จาก your ขนาด weapon ของอาวุธ you ของ must be ท่าน a skillful ท่านน่าจะเป็น warrior. นักรบที่มีทักษะ Perhaps I can give you a บางที demonstration ถ้า sometime. อาจจะให้เจ้าได้ทดลองได้บ้างนะ Would make an acceptable ท่าน opponent. ถือว่าเป็นคู่ปราที่สมน้ำสมเนื้อ Tell me, บอกเข้ามา Destroyer Destroyer what brings you to อะไรพาเจ้ามายังเซ็กนาฟนาย Peter Quill, พีเตอร์คิว show her the creature. แสดงให้เธอเห็น นี่ถ้าใส่คอสตูมที่ใช้ได้เลยอพอลาโคลอซัส I thought your kind had been ที่ wiped จะเผ่าพันธุ์ out. นี้จะสูญพันธุ์ไปแล้ว Name your terms, Destroyer. บอกราคามาเลย Destroyer 20,000 units. 20,000 หน่วย 20,000? 20,000 เลยเหรอ Creature is not monstrous like เจ้า the ตัว great นี้มันไม่ใช่ beast. มอนสเตอร์เหมือนกับสิ่งมีชีวิตตัว It เล็ก is เท่า a นั้น capable warrior and แต่ it ไม่มี possesses ความสามารถใน regenerative การเป็นนักรบ qualities. และยังสามารถที่จะรักษาซ่อมแซมตัวเองได้ It is the last of its species. นอกจากนั้นมันยังเป็นตัวสุดท้ายของเผ่าพันธุ์ 20,000 units is sufficient 20,000 หน่วย compensation. ถือว่าสมเหตุสมผลแล้ว No. ไม่ No. ไม่ What do you mean, หมาย no? ความว่าอะไรไม่ I mean, ข้าหมายถึง no. ไม่ Then you're an idiot, lady. งั้นก็โง่แล้วนะเลดี้ He's the best กู๊ด monster you could มอนสเตอร์ที่ดีที่สุดที่ Rocky จะได้ Drax has this ล็อกเก็ตให้แดกเขาจัดการ Name your terms then. งั้นเอ่ยราคามา 15,000. 15,000 หน่วย And you stay. แล้วเจ้าอยู่ที่นี่ Whoa, you want to buy Drax? เธอต้องการจะซื้อแดกกันนะ buy, ไม่ใช่ซื้อ invest. ลงทุน I could use a ข้า warrior สามารถ like ใช้ you นั at กรบ my อย่างเจ้า side. ได้เคียงข้างข้า I have other commitments. ข้ามีรับปากคนอื่นไว้แล้ว Shame. แย่จัง We could have had เราควร such จะได้ fun ส together. นุกด้วยกัน
12,000 for the 12,000 หน่วยสำหรับ Colossus. Flora Colossus ทั้งนั้น 12,000 is not 12,000 that ไม่ bad ไม่ for a มันไม่แย่นะ Flora. สำหรับ Flora Whatever, อะไร deal. ก็แล้วแต่ดีล 12,000 units it is. 12,000 ยูนิตได้ นี่โอนเงินมาแล้วเว้ยโอนเร็วมากนะโอ The นไว storms of Seknov grow ravenous. พายุในเซก You นาบ will ตอนนี้ stay among my แรงมาก houses and revel as one of us. เขาเลยบอกให้มา Yeah, แบบ this is อยู่ great. ก่อน We'd อย่าง be- นี้นะก็ Thank you. ดีมากเลยขอบคุณเรากำลังวางแผนเช็ดจิกกู๊ดกับบายอยู่แล้วด้วยโอ้โหมีตัวสีนี้ด้วยได้โทรหาเดี๋ยวโทรหา You guys were supposed to wait for me. มีคนจะต้องรอนะนายคุยนานไป You were flirting with a Seknarfian beast handler. Who confirmed that Groot is definitely probably being ไป kept จีบ in ไป the new editions. สาวปลาหมึกเมื่อ Which กี้ is ดี where นะ exactly? กำลังจะสร้าง Well, รี we เลชั่น didn't ดี quite get that far. ๆได้สร้างรีเลชั่นที่ดีกับที่นี่ไว้นะทีนี้ Tracker's pointing back to Lady Skullsuit's throne room, so that's where I'm going. Tiny little problem. จะไปเลยไม่ได้นะ ตามที่ When แท็ก these เอาไว้ guys go, they go hard. They're heavily inebriated. Doesn't mean they're not a threat. Some of my best blade work happens after I've had a few. If a few scut knuckles gotta die to save Groot, so be it. Whoa, whoa, hey! We are not here to start a war with the woman who's got her own private มัน army. มาที่นี่เพื่อที่จะมาเปิดสงครามกับ We do things ผู้หญิง right. ที่มีกองทัพส่วนตัวของตัวเองนะ In and out, เข้าไป no one เงียบ wise. ๆเข้าไปอย่างฉลาด What part of quiet เฮ้ย don't you แล้วนี่ understand? เงียบๆนี่มึงเข้าใจไหม Dead is quiet. ก็ Peter ตายมันก็ Quill. เงียบไม่เฉยปีเตอร์คิวไม่ฆ่าเว้ย Don't touch anything, don't step on จับอะไร anything, ทั้งนั้น don't นะ break anything. อย่าทำอะไรแตกหักด้วย Don't do anything stupid. อย่าทำอะไร If โง่ we mess this up, it's ๆอย่า game ทำให้เรื่อง over วุ่น for วายไป Groot อย่ามันจะเกมโอเวอร์ and สำหรับ us. กู๊ดแล้วพวกเราโอเคนะฮะ Gotta hand it to the lady. She knows how to throw a party. It was like this with the Ravagers too. Okay, now- Yondu was a real work hard, play hard sort. Thanos doing either usually ended up with murder. We comparing Scotty father figures? Because mine gave me a shock collar for my birthday. Once we ditch this place, I'll show you guys a real party. I will construct festive headwear worthy of this celebration.